kaya na ku chayela kokwaneri a swi fambisani hambi mi ri sopa kokwane mi nga tsutsumisi ngopfu hunguta rivilo u ta dlaya vanhu hunguta xipidi u ta heta vanhu wena hunguta rivilo u ta dlaya vanhu kasi movha walowo wo lava ku wu twinisa hunguta rivilo u ta dlaya vanhu hunguta xipidi u ta heta vanhu ku na beriali layini hunguta rivilo ku nga overtake ku fambiwa 60 hunguta xipidi ku nga haki 120 ku fambiwa 80 hunguta rivilo ku nga haki 140 twela vana va wena hunguta xipidi twela gamu ya wena veri ku jamba tihomu na ku nga haki 140 ku humelela tiranga u nga ha overtake ku tlunya hi malayitina u nga ha overtake u ni dlayisa ku birika ni tsameli ka pasenjara mara hi ri matilweni a wu bohangi na bandi loko wo bumbuluka ta hlumuka u ya le a wu languti swivoni layisense ya wena u yi kumi hi ku xava vona luya wa overteka u ta a hi tsondzili wena hunguta rivilo wa ha ku u rhongo u ta lova u ri right wena hunguta rivilo na mina bemdiraiva nina code 14 na mina bemdiraiva ni diraiva a norte se u nga yisamulele xipidi xa dlaya we u rhwalini vana va vanhu u hlangana na va van'wani a hi ali ku overteka mara na swi faneleke nga rivali ku mi vula la swi faneleke u nga jikila robotweni ya pfuleli va milenge u nga jiki swi nga fanelange se yi pfuleli va milenge u xiya vomagezo swi yima kwala na kwala u xopela swikandziwani swi yima kwala na kwala xaka ra n'wina ni kombela mu n'wi byela ka manitsongo a hunguti rivilo xaka ra n'wina hina mindyangu hina tidipendente u vona tihomula tolova bisi tidonki kwala u vona tihomula tolova bisi tidonki kwala ku na smith ham wena hunguta